Gano'n na yan. Bulilit! Bulilit, ang liit-liit, kumilas, kumilas. Tayo, tayo, tayo ikaw. Tawag papa, papa. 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 Tayo, tayo, dali, tayo. Tayo, ikaw. Tawag ang papa, dali. Ilalagay natin to sa Friendster. Paa, tuhod, balik at ulo. Tayo, ikaw, dali. Tayo, Bulilit, bulilit, ang Tayo lang, liit. tayo na. Tayo, dali. Tayo, tayo. Yan. Oh. Ban, ban, ban. Bulilit, bulilit. Ang liit-liit. Ban, Tayo ban, na. ban. Tayo. Ako ang bida, ako ang bida. Dali, Bida ako sa Missing Instant Mommy. Baby. Ako ang bida, ako ang bida. Bulaga. Papa! Dali, Papa! Tawag papa, tawag papa. Papa! Naku! Papa, papa. Papa! Papa. Papa! Papa. Taa! Taa! Baba. Tuhod. Bon. Tayo! Bumps. Dali, dali. Hayaan mo na, pwede na. Bumps. Bumps. Ninit, ninit. Bon. Dali, bulilit, bulilit. Bulilit. Hoy, Bon, Bumps. No! Bon. Bon, Bon. Oh, kuya, yun. Bon. Ano? Yan, oh, sige. Ay, sa papa. Oh, dali, Papa! Kisha, bangon! Hello! Tawag papa, tawag. Papa, hello! Hello, papa. Kisha, punta ka na doon. Ang OA naman ni Kisha. Yan o, si Kisha. OA naman ni Kisha. O, yun. Hi, Papa! Tawag, Papa! Love you. Love you! Tawag mo na, Papa. Ikaw nga, flying kiss. Flying kiss si Bonbon. Flying kiss. Sabi, love you. Love you, Papa! Papa, saan mo, Papa? Paano kayo nilalagay sa atin sa Friendster? Uy! Ibibidyo, naka-video pwede. Yun. Papa, Yun. Papa. Papa, o, Kisha. Hindi sa mama eh. Hingi. Hingi. Papa, hingi chocolate. Balikat ulo. Ulo. Pa. Ulo. Sinong gwapo? Sinong gwapo? Papa. Ba! Alam mo sakit? Oy! Kuya, paano kuya? Paano kuya? Paano? Ah. Kuya, paano? Paano kuya? Paano kuya? Gigil, gigil. O gigil. Harap dito. Bonbon. Gigil, gigil. Sa ate, ha? Gigil. Babs. Gigil, dali. Babs, abit slow. Inom, inom, inom. Inom, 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 inom muna, inom. Inom. Bon, painom ako. Bon, painom ako. Si Kisha. Ay, si Kisha tulog na eh, hoy. Arte ni Kisha, kunwari tulog. Ay, bonbon. Ay, bulilit, bulilit. Ang sikit. Kung kumilas, kung Ang gwapong bata yun ah. Saan? Tawag, Ate Tisay, tawag. Ate Kisha. Tawag si Kisha, tawag. Siya. Tawag, dali. Siya kinukuhanan. Tawag, yun. Yan. Ay, Ate Kisha, tawag. Dali. Ay, magsasalita. Ayun. Sige, patawanan mo. Dali. Dali, dali. Ang bonog ni Tutoy. Payat nga dahil na rin yung sando. Hindi. Dapat wala niyo sunod yung bintog. Dahil pa. Bonbon. Bonbon. Hello. Hello. Ayan. Hello. Hello, Papa. Flying kiss, flying Ay, kiss. si Keisha maarte. Ayan ba? Alis naman Flying na. kiss, flying kiss, dali. Flying kiss nga, flying kiss. Flying kiss ulit. Flying kiss sa Papa, Papa, dali. flying kiss. Flying kiss ulit, flying kiss. Flying kiss, flying kiss, dali. Ano ba, madilim lang yata. Patay na iningat yung lobat